Le silence de la nuit est lourd. On entend seulement le bruissement des feuilles et le cri lointain d'un oiseau de nuit. La lune éclaire le jardin d'une lumière blafarde. Hassan est assis sur une vieille chaise en bois, une cigarette éteinte entre les doigts. Il fixe un point invisible dans le noir. Il semble porter tout le poids de ses années de prison sur ses épaules. En prison, on apprend à regarder le vide jusqu'à ce que le vide nous réponde. J'ai cru que la liberté ferait taire les ombres. Je me trompais. Elles m'ont suivi jusqu'ici. Soudain, un courant d'air froid fait frissonner les arbres. Hassan se redresse légèrement. Ses yeux s'écarquillent. Sur le muret de pierre, au fond du jardin, une silhouette apparaît. Ce n'est pas un mouvement brusque, elle semble s'être matérialisée à partir de l'obscurité. C'est Ghada. Elle porte une robe vaporeuse qui semble bouger même sans vent. Elle regarde Hassan avec une intensité troublante. La fièvre est une excuse que les hommes inventent pour ne pas croire à ce qu'ils voient, Hassan. Hassan lâche sa cigarette. Il se lève, les jambes tremblantes. Il fait un pas vers elle, puis s'arrête. « Je t'ai vu, là-bas, sous le palmier de la cour centrale. Pendant l'insolation, les gardiens disaient que je parlais à un fantôme. » Je n'étais pas un fantôme. J'étais la fraîcheur que tu cherchais. Qui es-tu ? Ou plutôt, qu'es-tu ? Les gens du village racontent des histoires sur ce jardin. Ils disent qu'il appartient à ceux qu'on ne nomme pas. Ghada descend du muret avec une grâce inhumaine. Elle ne semble pas toucher le sol de la même manière qu'un humain. Elle s'approche de lui. Hassan ne recule pas. Il est comme hypnotisé. Je suis celle qui a attendu que tes chaînes tombent pour te lier à une promesse plus grande. Ton monde est fait de murs et de lois. Le mien n'a pas de limite. Elle lève la main. Sans le toucher, Hassan semble ressentir une chaleur intense sur son visage. Tu es une djinn. Je suis Ghada. Et à partir de cette nuit, Hassan, tu ne seras plus jamais seul, même si tu le voulais.